Seo cuid gona scéalta smómhíor Tuairisc an teachtain seo, seachtain in ra cuid wagan tír faoi bhreat trom sneachta dag gáphobal sláán le léachra againn ag tús na seachtaine. Bhí sochraide I cheoltóra agus a chraoltóra Matty Joe Hamish as indraháin siúl I sipil chric de lóin. Bhí Matty Joe Hamish ar chunig an seachtar chlá reachtarí I bhí gobal a réidir na Gaeltachta nar a bunaíomhan stáisiún in 1962 agus grú sé carnaí réada san líon gábhís a héan. Ar a tíbheilegan tír, bhí sochraide an ailteóra agus an gníomhítanga páracha snadaí ar siúl maiile lia. Cha ó snadaí seall an uachtarán ar chunar na Gaeilge agus bhaina sé an cólacht fáilteóireachta coscéim a dail sin na céta leabhra a ghanam líonta. A caint ar a bhailteóireacht, rinne Anton McLaughlin léirmheas an teachtain seo ar an uaiscilín is deireanaí ó bhean bhíle chanéala an blaiseadh sa muis. Suir a chur Anton is smaoine bheith rámaí Shakespeare, King Lear agus Hamlet. Dúirt sé gur suir lán filíochta agus déanachta a bhí sa leabhar nua. Bhí cuasaí taisteal ina gciseach an teachtain seo, mai eall ar uacht mór a bheán ó hús na seachtaine. Bhí fullárah buí fós a bhaim go dtí meán le inniuh ach tucha an choscairt a gahan deir a seachtaine a tosaí san ar dheisceart. Báisteach atá gealta an chodéalagan deir a seachtaine rud a chur is a roiig ar a bhuacht dar le hifig na haimsire. Tá cétatán an altaí is scolnaí lán Ghaeilge I titim. Níl ach 5.9 fan géad go háiltaí a freastal ar scolnaí lán Ghaeilge an cétatán is dísle le 10 bliain an nuas agus tá an cétatán sin I titim go 60 le 6 bliain an nuas tá na statisticí agus figurí ar fad in alt fáraigh chéara.